112-нче Башкорт кавалерия дивизияһына багышланган фәнни-гамәли конференция укучыларның һәләтен асыклау һәм үстерүҙе, уларда фәнни тикшеренеү эшен яҡындан өйрәнеүҙе маҡсат итеп ҡуя. Сананы ойоштороусылар әйтеүенсә, конференцияла ҡатнашыу уҡыусылар өсөн генә түгел, ә уҡытыусылар өсөн дә әһәмиәткә эйә, сөнки уларҙың уҡытыу системаһында әүҙем эш алып барылыуы ла яҡты сағылдырыла. Бұл конференцияны біз Рамазан Исмәғилович менән бергә башлағайныҡ. Бүгенге көндә мына аның эшен дауам итәбеҙ. Балалар ныҡ ҡыҙыҡһынып киләләр. Аларҙың мына тарихҡа, үҙебеҙҙең илгә ошондай һөйөүләрен беҙ һүндермәҫкә тырышабыҙ. Һәм үҙебеҙҙең мына коллектив менән музей беҙгә ярҙам итә. Сибайҙың ҡоролтайы ярҙам итә. Шулар менән бергә ошо конференцияларҙы беҙ дауам итербеҙ тип уйлайбыҙ. Һәм география еще ла киңәйер, бәлки межрегиональный уровеньға сығып китербеҙ тип уйлайм. Бәйгенең географияла бик киң. Бөгөн уҡыусылар республиканың Өфө, Бөрө, Октябрьский ҡалаларынан һәм 20 районнан килгән. Барыһы 27 ҡатнашыусы теркәлеп, жюри ағзаһына улар 120 эш тәҡдим итте. Һәр уҡыусы үҙе әҙерләгән фәнни эшен яҡлап, ниндәй аныҡ эҙләнеүҙәр үткәргәнен һәм уны фото-видео материалдар менән проектор аша таныштырҙы. Ошондай конференциялар даими үткәрелеп торорға тейеш дигән фекерҙә ҡатнашыусылар. Әлбиттә, был фәнни-гамәли конференцияға беҙ былтырҙан уҡ әҙерләнеп башланыҡ инде. Беҙҙең темабыҙ Әҙәм Әлибаев, герой, шағир, уҡытыусы булараҡ бөгөнгө көндә беҙ аны өйрәндек фәнни яҡтан. Сөнки уны өйрәнеүгә беҙҙең нигеҙ булып Әҙәм Әлибаевтың яҙған көндәлектәре бар. Ул 70-нче йылдарҙа ғына Баймаҡ типографияһында табылды һәм беҙ шул көндәлектәренә нигеҙләнеп уның шағир, уҡытыусы булараҡ булғанын беҙ асыҡлай алдыҡ инде. Белер өсөн ошо эҙләнешенә тотондом. Мин уны элек герой һымағыраҡ менән белә торғайным, ә хәҙер уның шиғырҙарын мин беләм, яҙыусы икәнен беләм. Уның балалары тураһында бик күп мәғлүмәттәр белдем. Мәғлүм булыуынса, бөгөн республикала 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһы командиры Миңлеғәле Шайморатовтың тыуыуына 120 йыл тулыу яҡынлы халыҡ-ара диктант яҙыу көнө. Ошо маҡсатта конференцияның икенсе этабында ҡатнашыусылар менән берлектә диктант яҙыуҙа ҡаралды. Конференцияла ҡатнашҡан һәр уҡыусының эше үҙенсә ҡыҙыҡлы һәм фәһемле әһәмиәткә эйә. Уларҙың эштәре ғәҙел баһаланды, өгөт-нәсихәт һүҙҙәре әйтелде. Иң-иңдәргә дипломдар, иҫтәлекле бүләктәр бирелде. Руслан Көмөшҡолов, Зөһрә Исәндәүләтова, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте.